Witam. 7 marzec 2024 rok. Godzina 20:32. Jest troszeczkę później oczywiście, ale tak wygląda nasz kosmogram. Dzisiejszy dzień jest takim dniem troszeczkę nieinteresującym, dlatego że jesteśmy po przerażającej informacji, jaką to, że strajk rolników nic nie dał w sumie. W rzeczywistości nawet zbagatelizowano to i w bardzo niebezpieczny sposób. Bo jeżeli teraz faktycznie tutaj autorytet tych osób, które są u steru, przechodzi po prostu właściwie ludzkie pojęcie. Żadnej kultury. Wypowiedź pana ministra, który powiedział, że za mundurem, tak? Tylko po raz pierwszy słyszę, że mundur mnie się kojarzy tylko wyłącznie z wojskiem. I to chodziło, że za mundurem, ale wojska, a nie jakiejś organizacji, która jest przeciwko. Zresztą zawsze ta organizacja miała przez pewien okres bardzo dobre notowania, ale w tej chwili ma bardzo złe notowania. I te notowania powinni ci młodzi ludzie zastanowić się, w czym uczestniczą. Dlatego, że jeżeli uczestniczą w takich rzeczach, to znaczy, że mogą być zmuszeni jeszcze do gorszych rzeczy. Jeszcze bardziej przerażających. Ja, no co tu ukrywać, ale żyłem w tych latach 60., 70. i pamiętam tamte zachowania, ale te zachowania po prostu na podstawie tego domu. 3 mieszkania dalej, 2 panów tak wypili, że się zapalili. No i wybuchł pożar. Przyjechała straż oczywiście, przyjechała, no co tu ukrywać, kto tutaj nie był, łącznie z dziennikarzami. No i tacy dziennikarze, kto to jest, a kto to jest. Ja mówię, no były pracownik tych panów, którzy tutaj stoją. Oni z oburzeniem, to. Okazało się, że wśród tych panów był właśnie syn. Tak, a tatuś też był pewnym pracownikiem. Jakim? Nie interesuje mnie to, ale jednak był pracownikiem tej organizacji. Tego resortu, bo tak ci panowie lubią takie słowo, resortu. Oprócz tego jeszcze kilkunastu znam, którzy bardzo źle skończyli, a co najgorsze, że dzieci źle kończą. No najgorsze i to jest. I teraz ci młodzi ludzie powinni się zastanowić nad tak zwaną karmą, bo ta karma jest. To każdy z nas pracuje na karmę. Ja mówię o astrologii, o tej, że jak zaczniemy kłamać w astrologii, to potem są niesamowite kary jakby za niepraworządność. I tutaj, jeżeli ktokolwiek robi pewne sprzeciwy i te sprzeciwy są niezgodne jakby z prawem, otrzyma swoją, oczywiście jakąś tam historię. I ja dzięki astrologii wiele zdobyłem i bardzo dużo zdobyłem i co najciekawsze, że mogę się pochwalić, że astrologia jakby wraca w moje dawne czasy. Ja porzuciłem sztukę, porzuciłem malarstwo, dzisiaj to malarstwo coraz bliżej mnie jest. Porzuciłem scenę, lada moment będę tworzył tę scenę i porzuciłem wiele rzeczy. Scenę tą teatralną oczywiście, mówię o takiej scenie, bo ktoś powie, a jaką? Nie będę ja jako grał, tylko ja jako jeden z
przypuśćmy, twórców, którzy stworzą pewną historię sceniczną i już ona coraz bardziej bliżej jest tej aktualizacji. Nigdy nie myślałem o tym, że będę zajmował się ziołami. Zajmuję się dzisiaj ziołami. Dzięki właśnie astrologii. Zajmuję się jeszcze wieloma rzeczami, chociażby z Dariuszem, o czym nie chcę teraz mówić, bo to są bardzo poważne rzeczy, które jako wsetka będzie. I dzięki tej astrologii, i tutaj nagle coś się przeciwstawia. Tutaj Państwu pomówiłem, że w stosunku do tego marszu, który będzie 9, czyli w sobotę, ciekaw jestem, czy on się w ogóle odbędzie, czy i ten marsz nie będzie czasami w kordonie żałobnym, wyglądał jak kordon żałobny, bo mnie się wydaje, że powinni, zresztą ja o to prosiłem, żeby organizatorzy zaprosili rolników i teraz jeżeli rolnicy zostali potraktowani jak, nie rozumiem, jak można uderzyć, przypuśćmy, w założeniu matkę czy ojca. Ja rozumiem, że są sytuacje, że trzeba, jak to się mówi, do porządku doprowadzić rodziców, ale tutaj to już nie, to są nie rodzice, a żywiciele. To jak można podnieść rękę na kogoś, kto ich będzie żywił? Czy oni się orientują, ci ludzie? Bo nawet gdyby do mnie, zawsze się zastanawiałem, będąc w wojsku, co będzie, jak odmówię rozkazu. Kiedyś taki polityczny do mnie powiedział, to pójdziesz do więzienia. Ja mówię, no to w takim razie strzelając do Pana w czasie wojny, bo Pan namawia mnie do czegoś, to ja pójdę do więzienia, czy będę gloryfikowany? No na przykład tak jak w założeniu byli ci trofejszczycy. I on wtedy zgłupiał. Zgłupiał, bo autentycznie przy mojej babci zastrzelono 2 łobuzów, którzy weszli do domu i zaczęli grabić ten dom. I wszedł oficer rosyjski i strzelił do nich 2. Bez żadnego, dosłownie bez żadnego, jak to się mówi, pytania. I 2 trupy zostały wyniesione z mieszkania. No, teraz wyobraźcie sobie. I teraz ci ludzie, którzy są po tej stronie, tej drugiej stronie, tej stronie nazwijmy współczesnego prawa, muszą się zastanowić. Jeszcze jedna rzecz. Donald Trump, pan prezydent Donald Trump, były, dostał kłopot pewien w tej chwili, ale nadal ma najwyższe notowania. Co będzie, jeżeli on stanie się właśnie prezydentem Stanów Zjednoczonych? Jak te osoby, które w tej chwili chcą cokolwiek robić, a chcą jakieś działania robić, to konkretnie skąd wezmą pieniądze? Bo zawsze otrzymywaliśmy ze Stanów Zjednoczonych albo pośrednio, bo niby Europa ma pieniądze, a skąd ta Europa ma te pieniądze? Od Niemców? Niemcy nigdy nie dadzą nam pieniędzy, jeżeli to nie będzie w ich interesie. Jeżeli to będzie w ich interesie, to tak, ale oni interes wolą z nami nie robić, bo oni się wiedzą o tym, że my w pewnym momencie wykręcimy im numer. I oni wiedzą o tym, że wykręcimy im numer. Chociażby, jeżeli dobrze się przyjrzymy, to proszę zwrócić uwagę, jaki numer wykręciliśmy kilka razy temu krajowi. No, Niemcy są. I teraz my musimy, dlaczego jeden z największych numerów to jest odszkodowania. To oni się tego boją jak ognia. A oni są zmuszeni do tych odszkodowań, bo to są w założeniu indywidualne. Każdy z nas miał, jak mój dziadek zginął w obozie koncentracyjnym, niemieckim obozie koncentracyjnym. I oni mają, wszystkie kraje otrzymały. My tylko nie otrzymaliśmy. To nie jest sprawa państwa, to jest sprawa moja. Więc jeżeli my wszyscy zdeklarujemy się u jednego adwokata, to oni będą musieli zwrócić. Tak jak zrobiono, przypuśćmy, ja bym nawet powiedział jakąś taką sumę niewyobrażalną. No, na przykład przypuśćmy, jeżeli
pan, nie pamiętam jak on się nazywał, ale ten, który zmarł teraz niedawno, otrzymał za te ileś lat więzienia, to my za tych zmarłych, przypuśćmy, weźmiemy sobie, dopiszemy jeszcze 0. Więc on dostał ileś tam milionów, a my możemy sobie dostać 130 milionów za osobę, przypuśćmy. I teraz wystawimy im taki rachunek. Możemy? Przecież mamy skarb państwa pełen, jakiś tam, i możemy ten skarb państwa postawić jako warunek, jako to wadium do tego przetargu i co? Wygramy czy nie wygramy? Jak nasi dziadkowie zginęli, czy ojcowie? Wasi ojcowie, bo tam niektórzy na pewno mają rodziców jeszcze żyją oni. No więc to jest taka sytuacja dosyć podbramkowa. I teraz tak, jeżeli patrzymy teraz na tych rolników, którzy tutaj, i o dziwo, rzadko kto rozumie ten temat, że ci rolnicy walczą o nas. Tutaj bardzo ładnie ktoś napisał o tych działkach, o których ja w tytule napisałem, że jest zamach na te działki pracownicze, które są właściwie, no co tu ukrywać, no ale w rzeczywistości one są czasami w pięknych punktach miasta. No w Warszawie są rewelacyjne tutaj. W punkcie prawie na centrum Mokotowa są działki w całym centrum. Nawet moja sąsiadka z góry miała tam działkę i mnie zapraszała zawsze. Panie Ryszardzie, jak będzie pan miał wolne, to proszę przyjść i usiądziemy sobie przed domkiem. Tam nawet domek był. I o dziwo, nie byłem tam nigdy, ale przechodziłem, znaczy nie byłem u tej pani, ale przechodziłem tam, bo byłem z ciekawości, gdzie to jest. No ale są. I wiele takich miejsc znalazłem. Tutaj działki też znalazłem tutaj, jak jest Rakowiecka. Tylko nie pamiętam, jak ta ulica się, przez tory się przechodzi, idzie się wzdłuż i tam koleżanka mieszka. Akurat jest widok na te działki, tylko na te działki słaby jest widok, dlatego że są drzewa najpierw i potem znowu szpaler wzdłuż tej alejki, bo to jest taka uliczka troszeczkę jakby ślepa ona była. Taka dziwna. Ponoć tam na samym końcu mieszka ten pan taki, co lubi dużą obstawę. Taki, wiecie, Żerardowa taki, on tam zawsze, ponoć tam mieszka, nie wiem, ja nie sprawdzałem, tylko kolega mi mówi, a po coś ty tam był u niego? A ja mówię, nie, u koleżanki swojej. Mówi, przecież tam tylko apartamentowiec jest i jeszcze coś. Ja mówię, no w tym apartamentowcu właśnie. No, ale to on tam nie mieszka w apartamentowcu, tylko w jakimś domu. Nie wiem, ja tam dalej już nie szedłem, bo no po co? Nawet nie wiedziałbym po co. Ja się dopiero później dowiedziałem, ale to jest tak a propos takich historii ciekawych, a nieciekawych, bo teraz przed nami, jeszcze raz zaznaczam, są wybory. Te wybory należą do nas. Teraz słyszałem od mojego kolegi, że te, które są, wiesz, do tych gmin, to nie są takie ważne. Jak to nie? To są najważniejsze, dlatego że od nich zależą podatki na śmieci, na jakieś tam jeszcze inne rzeczy, na wodę, na wiele rzeczy mogą chociażby, daję wam przykład, że emeryci w Warszawie jeżdżą za darmo. Ponoć w Poznaniu też się jeździ za darmo. Kiedy w Łodzi? Absolutnie nie. Wszyscy mamy tak zwane migawki. I mimo, że jest tak zwana karta łodzianina, bo jakby nie było tej karty łodzianina, to jeżeli to, co się orientuje, ale nie jestem pewien tego, czy 70 zł chyba kosztuje taka migawka, czy 100 parę złotych, a tak to kosztuje 37 miesięcznie. 37 za to, że można było poruszać się autobusami, czy obojętnie jakim autobusem, tramwajem. I słyszałem jeszcze taki numer, nie wiem, czy to prawda, że wymagają właśnie legitymacji przy tym, że wymagają tam jeszcze czegoś, że jeszcze czegoś. Ci kontrolujący, my to nazywamy kanarami, kanarki, a co jest niezgodne, bo jeżeli mam
to przypuśćmy, gdyby było tak, gdyby mnie ktoś zaczął kontrolować, to ja bym powiedział, nie proszę pana, w takim razie ja trzymając to coś, pan to sprawdzi, a teraz pójdziemy do pana dyrekcji. I w tej dyrekcji bym zrobił taką awanturę, że to się w głowie nie mieści. I jeżeli nie doprowadzimy do tego, że ci ludzie, którzy na przykład to, co mówiłem o tych prowokatorach, wiecie o co chodzi, w poprzednim filmie, nie złapiemy tych prowokatorów, zdjąć im te czapki, sfotografować te twarze, pokazać je, bo taki pan, który jest ministrem, on zaprzecza, a wtedy można pokazać, że to jest ten człowiek. Tych ludzi pokazać. Bo teraz tak, jeżeli ktokolwiek manifestuje i jest już na skraju biedy, bo ma kredyty, ma ten traktor, normalnie potrzebuje jeszcze 5 czy 6 lat dobrych plonów, żeby je zlikwidować. Przecież jeżeli ma się, przypuśćmy, ja nie wiem ile jest z hektara, przypuśćmy finansów, bo się nie orientuje, ale przypuśćmy, niech będzie 30 000, tak? To z 10 hektarów jest 300 000. Jeżeli 300 000 weźmiemy, no to plus tam jeszcze, ale trzeba odjąć maszyny, które zrobią to, wziąć nasadzenia na nawozy, to nagle okaże się, że jest ze 150 000. No to co? Ale w założeniu, nawet niech będzie te 300 000. No i dobrze, ktoś powie, ale to jest pensyjka, no to idź, dlaczego ty nie chcesz kupić sobie ziemi? Dlaczego nie chcesz? Ja osobiście na tym rynku moim jestem człowiek, który miał sad, który zaczynał od 2 hektarów. Dzisiaj ma ponad 160 hektarów. Zaczynał od 2 hektarów i tak samo ty możesz rozpocząć. Jeżeli masz jakieś perspektywy, że chcesz jechać na wieś, ja żałuję bardzo, że nie zostałem tym rolnikiem, tym hodowcą, że nie zostałem w Opolu wtedy w tej szkole. Żałuję bardzo, bo w gruncie rzeczy ja się przeraziłem niektórych rzeczy, które zupełnie niepotrzebnie, ale to, jak to się mówi, cwaniactwo moich rodziców, tak? Ja wiele błędów popełniłem w swoim życiu, które w gruncie rzeczy w tej chwili, no po pierwsze, dzisiaj mam inną wiedzę i jest inna możliwość, na przykład chociażby hodowania bydła na wolnym powietrzu. Tego kiedyś nie było. Nie było krów, które mogły stać zimą podczas mrozów, tak jak są teraz te szkockie krowy tak zwane. Tak, jeszcze inne są, które wytrzymują te mrozy i można je trzymać, chociażby na przykład hodowla danieli. Na przykład, w założeniu. Jest sporo tych rzeczy, więc to jest zupełnie inne czasy były. Inne czasy były, ale wy dzisiaj, wszyscy młodzi ludzie, macie możliwości. Tylko teraz, jeżeli wy będziecie nadal wierzyć w te możliwości, które wam obiecuje zielony ląd, zielone tam cuda, że ach i och, co to nie będzie, że przyjdą to ogromne pieniądze. Te ogromne pieniądze nie są dla was. Te pieniądze ogromne są wyłącznie na drogi, które drogi są potrzebne po to, żeby mogli się oni przemieszczać, żeby mogli was wsadzić w samochód i wywieźć w odpowiednie miejsce, tam gdzie im pasuje. Jeżeli powstaną jeszcze jakieś zakłady, fabryki, to tylko powstaną fabryki tego typu jak ta fabryka tych dżownic, czy tam jeszcze jakieś innych. I teraz to wszystko, to co będzie, bo mówi się na ekologię, tylko jaką ekologię? Słuchajcie, jeżeli teraz wasi rodzice, czy ja, w moim wieku ludzie pamiętają rowy. Rowy były melioracyjne. Te rowy były, przy każdej drodze były rowy. Przy każdej. I te rowy, był nakaz zebrać wszystkich mężczyzn i oni czyścili te rowy, czyli uzdatniali je. Raz w roku
I to nie ma gadania, trzeba było, jeżeli się mieszkało, jeżeli się przypuśćmy nie mogło, to trzeba było zapłacić komuś, kto szedł. To była wyliczona stawka, ile tam nie pamiętam, ale parę złotych trzeba było wydać. To było tak, przypuśćmy 600 złotych w założeniu. Albo dzisiaj, bo ja wiem, no przypuśćmy na dzisiejsze czasy, żeby było tak zrobione te rowy, to jakieś, przypuśćmy w założeniu 800 zł. 800 zł każdy, nie każdy, tylko na przykład każde gospodarstwo, jeżeli nie chciał tam iść, to płacił 800 zł. I za ten ktoś tam brał te 800 zł, od 3 rolników miał 800 zł, to miał niezłą stawkę, tam 3 dni popracował, albo góra tydzień, bo to niby ciężko, no w pewnym momencie tak, ale tam były koparki, tam były no, mnóstwo, trzeba było spuścić tą wodę, odpuścić tą wodę i teraz tak, były rowy nawadniające pola i odwadniające. W latach, mniej więcej od lat 90., może troszeczkę później, ale od 90., tak od wejścia, no powiedzmy, Jaruzelskiego do władzy, tak wtedy, rozpoczęto niwelować. Dlaczego? No bo rowy, po co komu rowy? Rowy zaczęto przykrywać, przestano się bawić tymi rowami. Te rowy nie były na wierzchu. Te rowy były przykrywane, a potem niszczone i w ogóle tragedia. I zniszczono tak zwanych wodomistrzów. Każda wieś, czy każda okolica miała wodomistrzówkę. Wodomistrzówka to właśnie był ten człowiek, który żył z tych pieniędzy właśnie, które rolnicy dawali na wodomistrzówkę, czyli na gospodarkę tą wodą, na te groble, na te różne rzeczy, niektóre spływały tam, niektóre strumienie, czy rzeczki, czy kanały, czy cokolwiek było, to on rządził tą wodą. To byli przeważnie werbowano tych ludzi jako techników łąkarzy, tak jak u mnie w tej miejscowości, w której ja mieszkałem nad morzem, był to Orest i Orest był technikiem łąkarza. Takie techniką skończył i właśnie mieszkał w takiej wodomistrzówce i właśnie rządził tymi kanałami, tym wszystkim i to wszystko było w ramach łączenia geodezji, gospodarką wodną i jeszcze w uzgodnieniu z gminą, z rolnikami. To nie było tak, że niektóre oczywiście gospodarstwa, akurat przez to środek gospodarstwa tej ziemi przechodził kanał melioracyjny. Było tak. Ja miałem tak u mojego kolegi. U mojego kolegi przez środek tutaj w Bedoniu. Przez środek jego właśnie przechodził ten rów melioracyjny i on był nawadniający. I myśmy tam się kąpali, normalnie kąpali, tam mieliśmy, skakaliśmy do wody i dzisiaj ten rów jeszcze jest, ale jest tak zarośnięty, że to się w głowie nie mieści, bo jak czasami jadę pociągiem, to widzę. I słuchajcie, to jest tragedia. Zniszczono to, a teraz chce ten Zielony Ład ileś ziemi zalać. Po co zalewać? Jeżeli ziemia jest żyzna, w dodatku jeszcze jedna rzecz. Jeżeli ziemia odpoczywa, to odpoczywa zupełnie w inny sposób, bo jest tak zwany poplon sadzony. Są na przykład to osoby, które działki znają, to wiedzą, że łubin można posadzić, czy wykę saradelo można posadzić, skopać ją, przerobić ją i na tym się sadzi. Są różne sposoby. Jest tak zwana trójpolówka, którą znamy świetnie z historii nawet. Na lekcjach historii o tym opowiadano, co to jest trójpolówka. I zapomniano jeszcze o jednej rzeczy, która była kiedyś wspaniałą rzeczą. Jak było rżysko, to rżyska wypalano. Teraz ktoś by powiedział, ale proszę pana, jak to ci ekolodzy, ależ proszę pana, ptaki, to tamto o 10, to tragedia, gotują się. Co się gotuje? Ptaków już nie ma, jak są rżyska. Ptaki już odleciały, bo jest zimno, tam żadna przepiórka, nawet jak widzi dym, to ucieka. A myszy?
myszy jak są na polu, to są szkodniki. To są bardzo ciężkie szkodniki. Nie daj Bóg, jakby się pojawił chomik, który potrafi, taki chomik nasz polski, taki dosyć spory on jest, to ten chomik potrafi, słuchajcie, nawet 20 hektarów zmłocić w okolicy. I to wszystko do nory zanosi w tych swoich policzkach. I to nawet spore ilości, to jest tragedia straszna, to bardzo często myśliwi na nie polują. I teraz mówimy o takich rzeczach. Faktem na przykład bobry. Bobry faktycznie robią zalania, robią tamy i ziemia odpoczywa. Ale bobry, jeżeli to robią, to tylko robią w specyficznych miejscach. Bobry nie robią tak, że żerenie budują wszędzie. Nie. I bobry się przesuwają, bobry posuwają się, bobry nie pozostawiają bardzo czystą ziemię. I na przykład tak działają chociażby zwierzęta, a my tutaj nagle nie uczymy się. Ja nie wiem, skąd ci urzędnicy biorą takie wiadomości, a w dodatku tacy, którzy siedzą na tych stołkach, gdzie oni byli na lekcjach biologii, jeżeli ja o tym wiem. Były tak zwane spotkania z przyrodą. Nie pamiętam, jak ta pani doktor się nazywała, nie pamiętam. Jak ona opowiadała, bo był pan Sumiński, ale to było jeszcze przed, ta pani, nie pamiętam zupełnie, spotkania z przyrodą, nie wiem, czy pamiętacie. I tam były te wiadomości, przecież one wystarczyły, one były o godzinie, jeżeli dobrze pamiętam, o godzinie 18 w telewizji jeszcze czarno-białej i one wystarczały na lekcję biologii. Jeżeli ktoś chodził na biologię, chodził do szkoły podstawowej, tak jak ja wtedy, i oglądałem te wszystkie programy, nie pamiętam, czy one były raz w tygodniu, czy co 2 tygodnie, te spotkania z przyrodą, ale chyba raz w tygodniu. Oglądałem w tym, pokazywano i pamiętam, no po co, i z biologii zawsze miałem te najwyższe oceny. Nawet z innych przedmiotów byłem słabszy jak z biologii, dlatego chciałem iść na to rolnictwo. Tak się nie stało, dlatego że szkoły rolnej nie było. I teraz ja dzisiaj, patrząc się na tych rolników, ja ich świetnie rozumiem, bo i popieram całkowicie, ale nie rozumiem zachowania chociażby naszego tutaj rządu. Jakim cudem ten parlament przeciwdziała sobie. No, tego nie rozumiem i słuchajcie, po prostu jestem przerażony tym wszystkim. I fakt, jesteśmy przed nowiem takie rzeczy, ja mówiłem o tym, że to będą bardzo złe, że trzeba po nowiu. I tego 9 to spotkanie tutaj, ciekaw jestem, jak ono będzie wyglądać, czy ono się w ogóle odbędzie. Bo takie mam przeczucia, że ze względu na okoliczności to i tamto i owo coś tam wymyślą, bo oni są świetni od myślenia, tylko nie od rządzenia, bo wymyślają takie rzeczy, ale to jest wasza wina. To jest wszystkich wina tych miastowych, którzy poszli za tą organizacją i ta organizacja to jest wasz problem. To jest wasz problem teraz i teraz się zastanówcie, co dalej z tym. Jak stawiacie łapkę w dół, to znaczy, że jesteście za tymi ludźmi. Ci ludzie są po prostu dla mnie i ktoś powie, bo oni się naprawią, tak jak mój kolega, bo mówi, wiesz, oni muszą dać. Z czego oni dadzą? Komu dadzą? Zabiorą temu bogatemu, a gdzie jest ten bogaty? Kto jest dzisiaj bogaty? Orlen? Orlen jest biedny jak mysz kościelna. Tyle, ile dostanie, tyle to z czego ma brać, jak rurociąg zakręcili. To, że przez Węgry będzie szła, to albo jeszcze skądś, albo po cichutku będą przewozić tam w beczkach, czy co? Rozrabiać to może w wiadrach. Albo przenosić tak jak mrówki kiedyś przenosiły w wiaderkach, w plecaczkach, w buteleczkach najlepiej, w kartonikach. Będą wlewać do rurki i będą tę rurkę i wtedy będzie ten... No nie czarujmy się. A skąd nawozy powstają? Jak powstają nawozy? Przecież
My leżymy na wielkich złożach i mamy od groma tego wszystkiego. Tak słyszałem, nie wiem gdzie, ale słyszałem, że coś tam, że złota my nie mamy. Jak to nie mamy? To złotoryja gdzie jest? Przecież w złotoryi jest pełno złota. Oczywiście, że to złoto jest nieeksploatowane, ale przecież moi koledzy, którzy zajmują się tym szukaniem minerałów czy geologami jeździli do złotoryi i na talerzach tych mydlili i tam dużo złota nie znaleźli, ale przecież tam są pokłady, są pokłady srebra, są pokłady, przecież niektórzy wahadlarze, ci, którzy zajmują się wahadełkami, specjalnie tam jechali kopać sobie to złoto, żeby to, przepraszam, nie złoto, tylko srebro, i z tego srebra robiono wahadełka. Dlaczego? Dlatego, że tak, po pierwsze oni to sami znaleźli, szczęście, że znaleźli, i zrobiono z tego czystego srebra tą wahadełko i to wahadełko było jego. I takich wahadlarzy znam bardzo dużo, którzy specjalnie, nawet całe wycieczki były tam, jechali w 6 czy w 7, szukali tego srebra, potem z tych opiłków czy tam tych kamyczków wytapiali. Nie wiem, jak to się robi, bo nie byłem nigdy na tym, ale wiem od moich kolegów, którzy zajmowali się, którzy są wahadlarzami, tak? I nie czarujmy się. To ktoś mi mówi, że nie, a te słynne kopalnie, w których wykańczano naszych górników, tych, którzy uranu, które były w Polsce. Przecież jest. My mamy kompletnie całą tablicę Mendelejewa. A gdzie jeszcze kopalnie siarkowa, a gdzie jeszcze kopalnie miedzi? Przecież to wszystko jest. W tym kraju to jest. I to bardzo poważne. I tak wszystko po cichutku, jak te lasy ten PiS wymordował. Ale to pan Kaczyński po śmierci swojej mamy? I teraz a ten pan i ci leśnicy biedni, którzy to jest przerażająca praca leśnika, bo tak ten leśnik jest w tym lesie. Przypuśćmy, że teraz te dziki, tak, nie odławia się ich, bo tam coś tam. I teraz on idzie sobie sam gdzieś ten leśnik, tam gdzieś w tym lesie, w tym swoim rejonie. Niech go taka locha zaatakuje. Bo kiedyś odszczeliwano ich i to na jakiś obszar może być ileś tych dzików. A w tej chwili, no ale o co chodzi? Niech będzie jak najwięcej tych dzików, tak? Zabijemy rolnikom świnie, pozbawimy, a sami sobie pojedziemy na szczelanko i będziemy mieć dzika. A wy się martwcie, co będziecie jeść. Wy możecie mrówki jeść, mielone, albo jeszcze jakieś. No słuchajcie, przecież to o to chodzi. Ja mówię tak nieskładnie, ale musicie sobie wyrobić zdanie. To jest wasze zdanie, to jest wasz problem. I teraz pójdźcie jeszcze raz. Z całej tej historii, tutaj ktoś napisał, że on ma do Kukiza jakieś kłopoty. Mnie nie chodzi o ten Kukiza kłopoty. Co mnie to obchodzi? Ja tylko patrzyłem, jak on odpowiadał, na jakiej zasadzie ta komisja. Ja zwracałem uwagę na człowieka, który jest prezesem tej komisji całej, czy tam przewodniczącym i co on reprezentuje, jaką on jest chorągiewką. Kukiz nie jest żadną chorągiewką. Jaki jest, taki był i on się nic nie zmieni. No trudno, no. Ma pewną chorobę AAA, taką samą tropikalną jak ten pan prezydent były. No i trudno, no Boże jedyny. No wkręcił się. Dzięki komu? Dzięki wam. No i co? I on te joby tam swoje trzyma i ma rację. No jakby były te joby, jakby przeszły te joby, ale oni nie dopuszczą do tych jobów. Bo jakby on zrobił te joby, to jego by nikt nie wybrał już. To jest pewne, że nie. Bo po co? No więc jeżeli ktoś tutaj coś mu pisze, to niech podpisze i niech się podpisze po tym, jak, dlaczego, co, jak, bo ja nie lubię, bo tamto było. Albo mały taki sraki, owaki. No zaraz ten mały zawsze był i mówiłem o tym, że on jest zafascynowany czym? Nie latami 8 lat. To nie jest 8 lat. Czy wy nie rozumiecie, że to nie jest 8 lat? Ci, którzy piszą, że to jest jeszcze za sanacji? Była sanacja,
Narutowicza zlikwidowano, potem przyszli ci radzieccy kosmonauci i po tych radzieckich kosmonautach mamy Baksa i cały tego tutaj ten układ. Balcerowicza, nie Balcerowicza. I potem przyszedł Kaczyński, który wrócił do tych lat 30. Właściwie, no tak, 30. Który wprowadził te lata. I jeszcze na to przyszedł ten Zielony Ład. I macie dokładnie komplet. Ale jest to samo. Jeżeli patrzycie od Marksa i Engelsa, to macie tą samą linię. Czy wy nie widzicie tego? Te mądrale, które tutaj coś wypisują? Czy wy nie rozumiecie pewnych zagadnień, które trzeba... Jak chcecie popatrzeć sobie, to odwróćcie sobie lornią i popatrzcie na historię. Historia nie zmieniła się. My mieliśmy tylko kilka godzin wolności w tym samym układzie. Jaruzelski podpisał układ finansowy. Czy ja nie będę wyrobił tych wykładów sam, bo nie potrafię, bo jeżeli mówię, to mówię tylko do was jako szczątki, które wiem, które oczywiście, że na wykładach swoich prowadzę takie zajęcia. Ale to są wykłady dla ograniczonej ilości ludzi, ale wy musicie wiedzieć o wszystkim. To jest tylko YouTube, nic więcej. Świadomość, jaką macie, musicie patrzeć nie zero-jedynkowo, tylko ogólnie, holistycznie, we wszystkie strony. Jeżeli patrzycie na Kościuszkę, to patrzcie, kim był Kościuszko. Jeżeli teraz mówicie, że to jest masoneria, tak, on też był masonem. Dlatego pojechał do Stanów Zjednoczonych i zrobili tą rewolucję. Ci, którzy założyli Stany Zjednoczone, to byli masoni. I wiemy o tym. I dzisiaj, jeżeli patrzymy na Trumpa, to jest jedyny facet, który nie jest, ale jest związany z czym innym? Oczywiście, że tak. Ale dlaczego nie? Przecież Bush jest jednym z największych. Nie wiecie o tym? Bush 1 i Bush 2. Przecież mówiłem o tym. W kontekście. Czytajcie pomiędzy. Uczcie się czytać i szukać. Ta wiedza cała jest na YouTubie. Oczywiście, że tak. A nie szukacie gdzieś tam i opowiadacie, jak tutaj ktoś pisze mnie o 8 latach. Jakich 8 latach? Kiedy Bush był w Polsce, a kiedy to było? Kiedy był Jaruzelski, a kiedy było podpisanie? Kiedy Gierek pojechał do Seattle i po co był w Seattle? Uczcie się, zobaczcie, ile Gierek spłacił długu, za co i skąd wziął pieniądze. Dlaczego Jan Paweł podpisał jemu ten dekret? Weksel. Bo mówicie, za Gierka była fantastyczna. No oczywiście, że był fantastyczny, bo wszystkie pieniądze wrzucił w drogi. W huty, w to, w tamto, a ci rozwalili to. Jak już spłacił, wtedy zlikwidowali to. Ile te huty? Góra 2 lata popracowały więcej? Nauczcie się patrzeć. Ci, którzy tam chcą coś powiedzieć sobie, wymyśleć. Najpierw się nauczcie myśleć, a potem przekażcie swoim sąsiadom. I nauczcie tych sąsiadów prawdy. Bo cały czas tworzycie coś, tylko nie macie w ogóle podstaw żadnych. Ja się dziwię. Skąd? Trzymajcie się z Bogiem, bo nie wytrzymuję nerwów. Najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, jak to się robi. Żebyście wiedzieli, łączyli wszystko i patrzyli na linię. I patrzcie na to samo. To są ciągle ci sami. Ci, którzy mówią, że nic się nie zmieni, w sumie mają rację. Ale nic nie zmieniając,
I co, nie pójdę i mam czyste rączki? Będę się bawił w Heroda? Biblijnego? Już to raz było, na filmie. W tom, czyste rączki. A tu leci krew, aż do łokcia. Trzymajcie się z Bogiem.